Reto 3. Componente animal y manejo intensivo en sistemas silvopastoriles. Caso hipotético. Bueno, nuestro grupo es el grupo número 20 y está conformado por Jennifer Alejandra López Gómez, Héctor Alexander Moreno, Jennifer Alejandra Vargas Valderrama y mi persona, Astrid Carolina Tunuyala Puyo. Universidad Nacional Abierta de Distancia UNAD, Sistemas Silvopastoriles, mayo del 2026. Cordial saludo, compañeros y tutora. Mi nombre es Astrid Carolina Tunuyala Puyo y a continuación daré la explicación de los parámetros que se determinaron para la finca La Suiza, municipio de Silvia, Cauca. El área en el que se va a trabajar es de 25.400 metros cuadrados. La especie animal o objetivo de producción son la ganadería bovina para la producción de leche. El peso inicial 225 kilogramos y el peso final de producción 450 kilogramos. El aforo del forraje verde es de 1.26 kilogramos y el porcentaje de consumo por animal es del 13%. Pérdidas por pisoteo trabajaremos con el 25% y el periodo de ocupación de las praderas, que es de un día, lo escogimos porque es el ideal para que los suelos y tanto el forraje no se degraden. El periodo de descanso son de 50 días, ya que estamos en un clima frío los pastos demoran más en recuperarse, y entonces por esa razón se escogió el 50 días. El primer paso que debemos seguir para posteriormente hallar la carga animal es realizar el aforo. La fórmula para calcularlo es A igual a B sobre C, donde pues A sería la producción por metro cuadrado, B el peso total del pasto cortado en las muestras y C el número de muestras. En el caso de la finca La Suiza se recolectaron 8 muestras, las cuales se realizaron en zigzag, que sería lo ideal, y cada muestra fue de 1 metro cuadrado, donde lo ideal sería que se cortara más o menos a 10 centímetros del suelo. Al sumar las 8 muestras nos dio un valor de 10.1 kilogramos y esto lo dividimos entre el número de muestras, que serían 8. Para posteriormente pues nos da un valor de 1.26 kilogramos de forraje verde por metro cuadrado. Gracias. Cordial saludo, mi nombre es Jennifer Alejandra Vargas Valderrama y como en el segundo punto tenemos el cálculo del forraje verde disponible en la pradera. Para este cálculo vamos a emplear la fórmula D igual a E por A, donde D es la producción total de la pradera, E es el área de la pradera y A es la producción por metro cuadrado obtenida del aforo. Como área de la pradera tenemos que son 25.400 metros cuadrados y el aforo, que es de 1.26 kilogramos. Hacemos la multiplicación de esos dos valores y tenemos como resultado 32.004 kilogramos de forraje verde por hectárea. Este dato nos sirve para planificar y administrar mejor la carga animal que se va a implementar en el potrero. Como siguiente paso tenemos el cálculo del pasto perdido por pisoteo. Para esto empleamos la fórmula G igual a D por H sobre 100, donde G es el pasto total perdido por pisoteo, D es la producción total de la pradera y H es el porcentaje de pasto perdido por pisoteo. Entonces tenemos que D lo obtuvimos en el cálculo anterior, que fue 32.004 kilogramos de forraje verde por hectárea. Y en este caso tenemos que el porcentaje total perdido por pisoteo es de un 25%. Multiplicamos estos dos valores y los dividimos por 100 y obtenemos que el pasto perdido por pisoteo es de 8.001 kilogramos de forraje verde. Este cálculo nos ayuda a determinar la oferta real de forraje y con ello pues ajustar la carga animal, evitando que se haga un desperdicio de alimento o por el contrario haya un sobrepastoreo y una degradación del suelo.
Bueno, vamos a hablar del forraje disponible. Bueno, esto se da en varios puntos, ¿sí? Después de cortar el pasto, después de hacerlo de las marcos y tirarlos al azar, pues se toman los muestreos, lanza en el potrero eh, y se da un cálculo de materia verde, ¿sí? Entonces se dice que este cálculo va a ser el forraje disponible que va a quedar para la vaca. Entonces decimos que pues J es igual a D y G, que esto sería igual a 32.004 menos los 8.000, ¿sí? Que quedaban disponibles de 8.001. Esto es igual a 24.000.00.03 kilogramos, ¿sí? Por hectárea en forrajes disponibles de vacas lecheras. Para sostener este forraje, pues es indispensable hacer todos estos tratamientos y evidenciar qué tanto forraje queda disponible en el terreno y qué tanto han consumido las vacas. Muchísimas gracias. Cordial saludo. Soy Héctor Alexander Moreno. Estamos realizando el reto 3, componente animal y manejo intensivo de sistemas silvopastoriles. Vamos a hablar del consumo diario. Entonces tenemos que el 13% por 450 por animal se divide por 100. Esto equivale a un total de 58.5. Ese consumo diario, 58.5 kilogramos por día. Y equivale pues, al sistema silvopastoril de las vacas lecheras. Cordial saludo, mi nombre es Jennifer Alejandra López Gómez. El número de potreros. Esta fórmula determina cuántas divisiones de terreno se necesitan para que el pasto tenga tiempo suficiente de recuperarse antes de que los animales vuelvan a entrar. Contamos con un periodo de descanso de 50 días, que es el tiempo que el pasto necesita para crecer y recuperar sus reservas de energía tras ser pastoreado. Un periodo de ocupación de un día, que es el tiempo en donde los animales permanecen en el mismo potrero. En este caso se dice que es un pastoreo intensivo de un solo día. El +1 que observamos en la fórmula simplemente se suma porque mientras los animales están ocupando un potrero, los demás deben estar descansando. Se obtiene así un resultado donde se requieren 51 potreros para completar el ciclo de rotación sin agotar el recurso forrajero. Carga animal. Este cálculo define cuántos animales puede sostener el terreno basándose en la comida disponible. Tenemos 24.003 kilogramos de forraje disponible, que esta es la cantidad de biomasa que hay para ser consumida. Se consume en total 58.5 kilogramos. Esto lo consume un animal por día en promedio y el resultado es de 410 animales. La unidad gran ganado es una medida estandarizada que equivale generalmente a un animal de 400 kilogramos de peso vivo. Es útil para uniformizar el grupo si tienes animales de diferentes tamaños. En este caso tenemos 184.500 por los 450, como están en la fórmula, que nos da un total de 410 unidades gran ganado, donde los 184.500 representan el peso total acumulado del lote. Los 450 son el peso de referencia de la unidad gran ganado y se obtiene como resultado final que la capacidad de carga es de 410 unidad gran ganado y esto significa que el terreno produce suficiente forraje para mantener a 410 unidades estándar de ganado de forma sostenible.